Hai guys, Hai guys, kita kehujanan. Tuh, kita baru nyampe di Salatiga ini. Karena kita ini mau ke Sumedang guys. Sumedang. Semarang ya sih. Kita nggak jadi ke Sumedang guys, jadinya ke Semarang. Dan sekarang ini kita lagi nyampe di Salatiga. Ini cuacanya wah luar biasa guys. Hujan. Hujan banget ini. Sampai basah kuyup gini saya. Bedak saya aja lumpur. Udah dulu ya guys video dari saya mau melanjutkan perjalanan. Semoga doain aja selamat sampai tujuan. Amin. Dah, dadah, kasih. Perjalanan wes, Cok. Oh iya, lupa mencet ya, sorry.